Inot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Oras sa Radyo DCGB, alas 12:04 na din pagkaudto. Ipinipresentar kan Radyo DCGB ang kabilugan kan mga baretang kinalap kan pinagsarong puwersa kan News Center asin Mega Force Patrol. DCGB Bareta alas 12. DCGB Bareta alas 12. Mga pinakahuring pangyayari sa Kabikolan, sa nasyon asin ibang parte kan kinaban. Ibabareta na ngunyan. DCGB Bareta alas 12. Ngunyan ang sa inyong tagapagbareta. Diyos marhay na pagkaudto sa Indogabos mga tugang. Ilang kabilugan kan mga bareta kunya na pagkaaga digdi sa Radyo DCGB. Kami po ang sa indong magiging tagapagbareta. Ako po si Renz Luna. Ako man po si Angel Mustaza. Enot sa mga pamayokan mga darakulang bareta sa lado lokal. Farm tourism site sa kapalibutan, mabenta nin marhay ngunya na panahon. Road clearing operations, sagod na sa nangunya na ang deadline. Mga parasira tinawanin sa kaya nin makina kan ako Bicol Party List. Mga paraoma sa Daragalbay, tinawanin binhi kan Phil Rice. Government or sa lado nasyonal, Government Procurement Act dapat amyendaran. Gobyerno padagos ang negosasyon para sa bakuna kontra sa COVID-19. Robredo habukman iwalon ni Panelo. Mga kampo militar handang gamiton na vaccination sites. Bareta sa ibang nasyon, Trump absuelto sa kasong incitement of insurrection. Sa lado nin Karawata, tulong rookies ang isasabay sa special Gilas draft. Ngunyan sa mga bareta sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indokan, Alaxan FR. Alaxan FR ay ibuprofen and paracetamol. Alaxan FR. Panalo sa bilis, panalo sa laban. Alaxan FR. Mabenta ngunyan ang mga lugar na ginibong agritourism sites dahilan ta magkagusto o gusto kan mga tao na magpasyar digdi sa panahon na may patakot pa sa COVID-19. Hindi sa rason na kadakol ng ngunyan ng mga lugar ang ginibong tourism site kan may mga kanya-kanyang gimmick na pwedeng papicturan bilang souvenir. Kadakol na kainan pinagdadayo ngunyan kan mga tao dahilan tapisar na fresco ang paros. Kadakol pa ang pwedeng mahiling siri sa iba-ibang klase ng hayop, burak, pananom, asin, iba pa. Sa ibang nalado, ang mga mahiwas na lote, nag-iisip naman na mag-gibo ng farm tourism sites bilang negosyo. Ang baretang ini hatod sa Indokan, Bear Brand Powdered Milk Drink. Bear Brand Powdered Milk Drink. Tibay mas abot kaya na. Mag Bear Brand araw-araw. Dahilan tasagod na sa nangunya na aldaw, ang deadline may kinaraman sa direktiba kan Department of Interior and Local Government sa road clearing operation kapag naman ang mga LGU na ahilion ang anuman na klase ng istruktura siring sa bihikulo, kariton, tsendahan o anuman na bagay na nasa gilid kan tinampo asin nakakaulang sa bulos ng trafiko. Ang task force kung sa kan mga LGU, piglalauman na malibot ngunya na aldaw, tanganing masiguro na malinig ang mga tinampo. Ini sa rason na poon sa aga, ang DILG magkakaigwanan nin evaluation na sa mga LGU. Ang baretang ini hatod sa Indokan, Rexidol Forte. Lakas banat sa apat. Saldaw kan mga puso, tunay na pinahiling kan ako Bicol Party List ang sa indang puso asin pagmalasakit sa kapwa. Ito yung nangyari kaswapon kung sa duwang fiberglass na panirang sakayan asin napat na 7.5 horsepower marine engine ang sa indang itinao sa mga parasira kan Albay. Ang panirang sakayan itinao sa mga parasira kan Barangay Humapon, Padang, asin Biga, Legazpi City, Siring, Mantiwi, Albay sa tabang kang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources Regional Office No. 5. Si ako Bicol Representative Pido Garbin ang nangenot sa pagtao kan nasabing sakayan sa mga recipientes na dakulang tabang na sa indang paglawod asin hanap buhay.
Ang baretang ini hatod sa Indokan. Multi-5. Ang baretang ini hatod sa Indokan. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. Sa kamauotan na makabangon sa tao kan epekto kan COVID-19 na nagkausa nin sobrang pagtios asin kadipisilan sa buhay, ang Daraga Municipal Agriculture Office sa tabang kan field rice na naonin mga binhi sa mga paraoma kan man iba-ibang barangay na itatanom sa mga kabasan tanganing madugangan ang produksyon nin paroy sa mga masunod na bulan. Sinabi man ni Alcalde Vic Perete na kinakaipuhan na magtabangan ang mga paraoma tanganing masiguro na rice sufficiency sa kapalibutan siring man medyo magangata ang buhay kan mga paraoma na grabing naapektaran kan pandemic asin sunod-sunod na kalamidad kan taon 2020. Bawal ang pagpabakuna kan COVID-19 vaccine sa mga barangay health center sa mga barangay. Inan tinawanin doon ni Legazpi City Mayor Noel Rosal sa DCGP News kung saan basado naman sa pinaluwas na guidelines kay Interagency Task Force o IATF manungod sa mga vaccine areas. Alagad erot naman nagpromisa ang mga ospital Arucan Esteves Hospital, Ago Medical and Educational Center AMIC BCCM, asin iba pang ospital sa syudad na sindama tugot na gamito ng sindang lugar para sa pagpapabakuna. Katakot naman inikang preparasyon kan lokal na gobyerno kan Legazpi para sa pagbakal kan bakuna kontra COVID-19. Nagabiso ang Albay 2nd District Engineering Office sa mga motorista na magluway-luway asin maging maingat sa pagpapadalagan kan sa indang vehikulo sa mga daig kabisadong lugar. Katakod naman ini kanangyaring aksidente nguna na pagkaaga sa kalabaan kan daang Maharlika Highway na sakop kan Kamalig Albay na nagresulta sa pagkagadan kan duwang painante asin pagkairido kan driver kaini. Sigun kay Richard De Jesus, ang tagapagtaram kan 2nd District Engineering Office kan Albay, personal na pigmonitor ni 2nd District Engineer Warren Azotea. Kaibahan naman si Assistant District Engineer Ryan Altea ang paghalikan mga parte kan truck na naaksidente. Tanganing day naman ini makaulang sa bulos ng trapiko sa nasabing lugar. Panagos ang pag-inganyar kan Commission on Election na magpasiring sa mga respektibong opisina kan COMELEC sa ng lugar para magparehistro. Sigun kay Maria Aurea C. Bobunao, ang Provincial Election Supervisor kan Albay, importanteng aprobetsaran kan Albayano ang medyo halawig pang panahon kan pagpaparehistro. Ang mga 18 anyos pataas bago mag-abot ang Mayo 9 taon 2022, national asin local election ang pwede magparehistro. Kaya po sa na magdara ng valid ID, birth certificate asin sa diring ballpen. Ang mga maparehistro pwede magbisita sa COMELEC offices po Lunes hanggang Webes, alas 8 nin aga hasta alas 3 din pagkahapon. Hahaga doon kan lokal na gobyerno kan malilipot sa sangguniang panglalawigan kan Albay na pairaromo ng sindang pag-aadal manungod sa lugar na babalyuhan kan nasa 140 pamilya na naapektaran kan pagrasay kan daga sa barangay San Roque. Sigun kay Alcalde Rolly Volante kan naunambitan ng munisipyo, ang lugar na pigihiling ka mga personayes kan Junta Provincial na pwedeng gamiton na relocation area, iyo ang nakalaog sa 8-kilometer danger zone. Dagdag pa ni Volante, nakaipuhan na ang lugar na babalyuhan kan sendang residentes iyo ang salbado. Tanganing maibitaran ang mga kadipisilan in kaso magkaigwan na raot na panahon, asin iba pa. Yan ang mga bareta sa lado lokal, masunod sa lado nasyonal pagkatapos Kenny. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-Neurobion na. Neurobion, Neurobion. Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and regenerate the nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Mga mami, Julian Santos po. Tulad nyo, dumidiskarte din ako sa luto ko para sa mga anak ko. Buti na lang nasa kamay natin ang Maggi Magic Sarap. Ano mang pinagdaraanan, nasa kamay mo ang diskarte at paraan. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay. Nasa kamay mo ang magic. May sarap at aroma ng dagdag onion, garlic, real meat at spices. All in wonderful Maggi Magic Sarap. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay. Ang dagdag
like onion at garlic ay versus previous formulation. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay with Maggie Magic Sarap. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alina't magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Napaka-lonely, wala akong kasama pag ako mainom. Daddy, huwag ka nang lonely dahil may new Coke kasama 1 liter na tayo. 39 pesos lang. Kaya sulit at masarap kasama. Happy, happy na kami. Masarap ng kumain ng marami. Together tastes better. Try the new Coke kasama for only 39 pesos SRP. I was dying inside to hold it. Diarrhea, baka nagkulang ang gamot na ginamit. Naku, baka dahil sigurado ang dose sa iba. Sa Diet Tabs, sigurados. Diarrhea, tapos. Mag-Diet Tabs ka para hindi na dying inside. Diet Tabs the best. Unilab yan. Loperamide is the generic name of Diet Tabs. If symptoms persist, consult your doctor. Ating pakinggan si Erwin Tulfo para sa Fulvic Minerals. Kung tubig lang kulang, kailangan patakan ng Doc F Fulvic Minerals. Sugat, paso, lagyan ng Doc F Fulvic Minerals yan. Hangover, Doc F Fulvic Minerals katapat niyan. Stress, acidity, Doc F Fulvic Minerals. Kung tubig lang kulang, lagyan ng minerals yan. Doc F Fulvic Minerals. Gawa ng Doc Alternatibo. Call 0916-311-5480. Available din ang Doc F Minerals with Malunggay Capsule at Doc F Minerals with Spirulina Capsule. Mabibili sa The Big Cart, Shopee, Lazada, Doc Alternativo branches at mga piling butika nationwide. Yan si Erwin Tulfo para sa Doc F Minerals. Kung tubig lang, kulang! Doc F Mineral. Ang Doc Alternativo Diabetes Center sa Legazpi City Branch beside Legazpi Public Market. Marahayon, pag ang kababaehan, igwaman na itabang, digdi sa barangay. Salamat di Congressman Fernando Didi Cabredo na kami. Inigo niyang produktibo, Diyos mabalos man sa imo. Kami ang mga kababaehang ibig sa barangay San Jose, Ginubatan, Albay. Iyo ini ang Taranuman Project ni Congressman Fernando Didi Cabredo. Ngunyan sa mga bareta sa lado nasyonal. Naglalaom ang Malacanang na amyendaran kang Kongreso ang Government Procurement Act para maparikas ang pagbakal ng COVID-19 vaccines. Iyan sinabi kan Palasyo matapos sa mga podan ang mga local government unit to LGU kay Presidente Rodrigo Duterte na mag-issue kan executive order o EO matapos mag-require ang nagkaperang pharmaceutical firms arog kan AstraZeneca ng 20% down payment para sa COVID-19 vaccines. Sigun kay Presidential Spokesperson Harry Roque, ang bola pugol kan Kongreso dahil daiman may tatao kan executive order ang pigahagad kan mga LGU. Pero itong sinabi ni Vaccine Czar Carlito Galvez Jr. na pigbibilog na ninda ang draft certification na pwedeng pirmahan ni Presidente Duterte para sa urging passing kan bagong lay na pinagtutugotan ang mga LGU na direktang magbakal ng COVID-19 vaccines. Sa ngunyan, ang propwestong lay parehong nakasumitir sa Kamara asin sa Senado.
Padagos ang negosasyon kan gobyerno para sa vaccine supply agreements opera sa COVAX facility. Sa joint statement kan National Task Force Against COVID-19 as ang Department of Health o DOH ang presenting limitadong global supply, iyo ang ulang para sa vaccine manufacturers na naglaog sa supply agreements sa gobyerno. Iniman dahilan kung natadaing sigurado na pwersa o petsa kuno arin maabot ang mga bakuna sa nasyon. Pagsiguro ni Health Secretary Francisco Duque III na padagos na nakikipag-negosasyon ang Pilipinas sa vaccine manufacturers para masiguro ang COVID-19 sa Pilipinas asin maagi sa evaluation para masigurong ligtas ang mga ini. Nag-apelar ang Department of Interior and Local Government o DILG sa mga lokal na gobyerno na gumibon ng error-free list kan mga babakunahan ng COVID-19 vaccines. Kasunod din kan na-receiving report kan ahensya may kinaraman sa posibleng masamok na listahan araw ka nangyari sa Social Amelioration Program o SAP. Sigun kay DILG spokesperson Jonathan Malaya na ang proseso kan paglista sa mga resipiente and bakuna pa kung arog kan paglista sa mga benepisyaryo kan SAP. Kaibahan sa proseso ang pag-pre-registration as in screening. Takaning maiwasan ang kapalpakan sa priority list kan COVID-19 vaccination rollout. Dapat ngunang iagi sa mga barangay health workers sa screening ang mga recipientes para masigurong kwalipikado as in parte talaga sindakan priority list. Pagkatapos kay ini susumiter ang listahan sa City Health Office para sa consolidation. Hinagad kan Department of Interior and Local Government o DILG ang sa mga local government unit o LGU na pakusugon ang information drive para makumbinsir ang mga Pilipino na magpabakuna kontra sa COVID-19. Kung sa inaminado si Interior spokesman Jonathan Malaya, nadakulang hagiat ang inoculation drive iyo ang hababang demand hali sa mga residentes. Sa hiling ni Malaya, resulta ini kan mga bako berepekado as in negatibong impormasyon manungod sa bakuna na naglakop sa social media. Dapat na ipaisis sa publiko na ang gabos din bakunang aaprobahan kan gobyerno iyo ang nag-agi sa tamang proseso. Opera digdi dalan man ang bakuna kan panels of experts bago aprobaran kan Food and Drug Administration. Pinagrekomendar kan sarong infectious disease specialist ang pagkakaigwan in backup recipient para sa bakuna kontra COVID-19. Sigon kay Dr. Ron Jean Solante kan infectious disease specialist kan San Lazaro Hospital, posibleng masayang ang dakula dose kan bakuna kontra COVID-19 kung magpalyar na mag-abot na sa inang schedule kan pagpapabakuna ang mga recipiente kay ni. Dalang digdi sinabi ni Solante na mas maray kung may mga nakastandby ng recipiente ang kaso day mag-abot ang mga nakatalaan na tudukanin bakuna. Tinawanin doon ni Solante na importanteng marahayan lambang dose kan available na bakuna kontra COVID-19. Kaya dahil ni dapat masayang, sinabi niyang pwedeng itaw sa 4 sagkod 5 pasyente ang sarong bayal ng COVID-19 vaccine. Gagamito na bilang mga vaccination sites para sa COVID-19 ang mga kampukan militar sa nasyon. Sigun kay AFP spokesperson Major General Edgardo Arevalo na 30 na mga vaccination sites sa laog kan mga kampo ang inaprobaran na kan Department of Health. Pigareglar naman ngunyan kan AFP ang lokasyon kan mga warehouse, siring man ang mga gagamito na vaccination sites in preparasyon sa paggamit kan mga bakuna. Sinabi kan opisyal na inat ni sindang nagrekomendar nin 49 na lugar sa DOH na pwedeng gamiton. Mantang nakahanda naman, sigun kay Arevalo, ang mga soldados para magtaon ng security, medical as in logistic support para sa gigibuhon na pagbabakuna. Ikinadit ni Vice President Leni Robredo ang desisyon kan gobyerno na tugutan ang pagbukas kan mga sinihan as in amusement arcade sa mga lugar na nasa iraram kan General Community Quarantine o GCQ. Sigun kay Robredo, may kukonsiderar pang kontrobersyal ang nasabing desisyon kan gobyerno, lalo na may mga alkalde na nag-aapilar. Dagdag pa ni Robredo na may nabasa siyang report kung sa indaim na konsulta ang mga metro mayors sa pagpapaluwas kan nasabing desisyon kan gobyerno. Sinabi kan Vice Presidente na nakakaalarma ng sigiraray ang pagbukas din kadagdagan na industriya na wala pa manin malinaw na scientificong basihan. Edot na nag-apelar ang mga alkalde sa Metro Manila na sigiraray ikonsiderar ang naging desisyon kaini na pagbubukas kan tradisyonal na sinihan sa mga lugar na sakop kan GCQ.
Nasasabutan ni Presidente Rodrigo Duterte ang desisyon kan Pandemic Task Force sa pagbukas nin mga sinihan asin iba pang negosyo sa iraram kan General Community Quarantine o GCQ iyon importante para buhayon ang ekonomiya. Inian payag kan Malacanang matapos tugutan kan Interagency Task Force o IATF na nabuksan ang mga sinihan, video asin interactive game arcades, libraries, museum asin iba pang negosyo. Apisar kan pagpatakot o pagkatakot kan local government officials sa posibleng paglakop kan COVID-19. Sigun kay Presidential Spokesperson Harry Roque na pigo-urulayan talaga kan presidente kung paano makabangon ang nasyon. Punto pa ni Roque, saroan Pilipinas sa may pinakabagulbol na pagbangon sa bilog na mundo, dara naman kan pinakahaloy na lockdown. Nagtutubod man si Roque na posibleng umangat ang ekonomiya kan nasyon manta nagpapadagos ang pandemya dahil tatao naman ang tao sa proteksyon kan sa indang mga sadiri. Sa estimate kan World Bank kaini nga Setyembre 2020, mabalik sana sa pre-pandemic level ang ekonomiya kan nasyon sa ikaapat na quarter kan 2021. Tiglinaw ni Chief Presidential Legal Counsel Salvador Panelo na dahil siya nag-aagyat ng iwal kay Vice President Leni Robredo. Paliwanag ni Panelo na pigisimbag niya man sana ang mga kritisismo ni Robredo sa administrasyon. Pinanggit man ni Panelo na igwang naghihiro na sarong online petition na nangapodan ng pagretiro ni Robredo sa politika. Maski nagklansar ang mga taga-suporta ni Robredo ng sarong online petition na nagsusuporta sa iyang presidential bid sa masunod na taon, igwa man ng counter petition para digdin na isinumitir online. Nasa 67,000 ang nagpirma sa petition na may titulong I am ready for Leni to retire from politics. Ang mga pro-Robredo movement na I am ready for Leni nakakuha pa sana ng nasa 41 na signatures. Paboran Metro Manila mayors na paluwason ang nagkapirang mga menor de edad maski pa nasa iraram kan General Community Quarantine o GCQ ang National Capital Region. Dahil digdi, pigrekomendar na kan Metro Manila Council o MMC sa Interagency Task Force na tugutan na magluwas nin kanya-kanyang mga harong ang mga aki na may edad 15 sa god 17 anyos. Pero paliwanag ni MMC Chairman asin Parañaque City Mayor Edwin Olivares na dapat pa man giraray may kaibahan na magura o guardian ang mga aki na dapat masunod paman giraray ang ipinapautob na minimum health standards. Paboran Metro Manila Council o MMC na itataas ang seating capacity kan mga religious gatherings sa mga lugar na nasa iraram kan General Community Quarantine o GCQ. Erot ng pinag-anunsyo kan Interagency Task Force o IATF na itaas sa 50% ang seating capacity kan mga religious gatherings poon ngunya na aldaw ni Lunes, Pebrero 15. Sigun kay MMC Chairman asin Parañaque City Mayor Edwin Olivares na pabor ang Metro Manila Mayor sa itaas ang seating capacity mantang open air man ang mga simbahan dahilan para makontrol ang kontaminasyon ng virus. Pero pagirumdom ni Olivares sa dapat pa manggiraray siguraduhon na masusunod asin matututukan ang mga pinaglalatag na minimum health protocols aron na sa nakapagsulog ng face mask, face shield asin physical distancing. Sering man sa pagbugtakan mga tauhan sa pintuan ng simbahan na makuha kan body temperature nin mga papalaog at puwera pa sa pag-spray kan alcohol asin pagsurat nin health declaration form para sa contact tracing. Ipinahayag ni Department of Education o DepEd Undersecretary Diosdado San Antonio na padagos pa man giraray ang pagtiripon asin pagplano kan ahensya manungod sa pagpapautob giraray kan face-to-face learning sa nasyon. Sinabi niyang maski may bakuna na sa kontra sa COVID-19, bako pa man giraray sakop ang mga aki sa matatauanin bakuna. Sinabi man kaini na dahil kaibahan si DepEd Secretary Leonora Briones sa Interagency Task Force o IATF, masunod sana ang DepEd sa kung ano ang maging rekomendasyon kan IATF asin ni Presidente Rodrigo Duterte kung ingka sa tugutan na ninda ang face-to-face learning sa nasyon. Pero tinawanin doon na ini pilot pa man sana asin ipapautob sana ini sa mga local government unit o LGU na may hababang kaso nin COVID-19. Dahil man giraray hahalion ang distance learning dahil tauan pa man giraray ang mga magurang nin pagkakataon na makapili nin klase nin pagturo sa gusto ninda para sa indang mga aki imantang igwapang pandemya. Handa na ang Bureau of Immigration of BI sa pagpapautob kan Resolution number 98
kan Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Diseases or IATF-EID. May kinaraman ini sa mas pinahiwas na listahan kan mga dayuhan na may pugol sa valid visa. Natutugutan ng makalaog din Pilipinas poon sa Martes, Pebrero 16. Sigun sa abiso ni Immigration Commissioner Jaime Morente, kaibahan sa mga pwedeng makalaog sa nasyon ang mga dayuhan na may pugol na valid working visa, student visa, special visa for employment generation, as in special investors residence visa. Sigun kay Morente, kinakaipuan na pag-issue ang pugol na visa kan mga dayuhan bago o mismo kan Marso 20 taon 2020. Mantan dapat na magpresentar ng exemption hali sa Department of Foreign Affairs ang mga dayuhan na may pugol na visa na pinalawas matapos ang Marso 20 kan nakaaging taon. Kaya pon man na magpailing ng exemption document ang mga dayuhan na may pugol na special resident and retirees visa as in temporary retirees visa as in temporary visitors visa. Pinalawig pa kan Commission on Election o COMELEC ang oras para sa ongoing na voter registration. Sinabi kan COMELEC na kamautan kaini na matauanin pagkakataon ang mas dakol na Pilipino na makapagrehistro para sa maabot na national as in local election sa Mayo 9, 2022. Sa abiso kan COMELEC, epektibo sa Pebrero 16, bukas para sa mga maparehistro ang mga opisina kan ahensya pon alas 8 nin aga sagod alas 5 nin hapon, Martes sagod Sabado kaibaanan holidays. Sarado man an sa indang mga opisina kada Lunes para tauanin dalan ang pagdisinfect. Mantang pinagpigtatawanan manin sagod Setyembre 30 ngunya na taon ang mga Pilipinong mga parehistro bilang mga overseas voters na nasa ibang nasyon poon Abril G sagod Mayo 9, 2022. Kinakaipuan man kaining magduman sa mga local field registration centers sa kinamumugtakan na nasyon para pon Lunes sagod Biyernes alas 8 nin aga sagod alas 5 nin hapon. Bareta sa ibang nasyon, nabsuelto si dating US President Donald Trump sa kasong incitement of insurrection na may kinaraman sa madugong pag-atake sa United States Capitol kan Enero 6. Matapos ang 5 aldaw na impeachment trial sa US Senate, nabanga ang mga boto kung sino minabot sa 57 na mga legislador ang nagpabor na makonvict ang dating presidente. Mantang 43 man ang nagboto para maibasura ang kaso. Alagad ba ko sufisyente ang mga boto ini para sa 2/3 votes halis sa mga Democrats para dagustang makonvict si Trump. Pero 7 senador man gikan sa Republican na puro mga kapartido ni Trump ang nagboto kontra sa dating US President na pinakahalangkaw sa istorya. Sa lado nin Karawat, sinabi kan samahang basketball ng Pilipinas na pipilion ninda sinda Jordan Heading, Chadi Rangel o Rangel, asin JD Tungkab halis sa special Gilas draft ngunya na taon para sa men's national pool. Sinabi ni SBP President Al Panlilio na sinda nagpasalamat sa Philippine Basketball Association sa kooperasyon kainimantang sinda nag-aasikaso naman sa pagiging host kan Pilipinas sa 2023 FIBA Basketball World Cup kaibahan ang Japan asin Indonesia. Breakthrough! NE1 helmet ang bagong imbensyon kan mga eksperto sa siyensya asin teknolohiya sa kinaban sa running personalized air filtration powered by air purifying respirator. Ang NE1 helmet may kakayahan na halion ang mga peligrosong virus asin bakterya. Komportable ining gamito na sing garantisadong anti-fog, anti-glare na face shield, mantang may built-in microphone as in speaker ni para malinaw na madangog kan mga nakapalibot sa imo ang pagika nagtataram. Ang NE1 helmet sarong komportable as in ligtas na ekipahe para sa proteksyon kontra bakterya as in virus sa palibot dahil pililinig kay ni ang paros na pigahangos mo pati na ang pigbubuga mo sa ere. Istoryang naiiba. Nadiskubre kan mga sayentipiko ang pigsasabing pinakasadit na klase ni reptile sa bilog na kinaban kung sa nasa 13.5 mm sa naan laba kan lalaking chameleon na kun apodon brokisa nana. Haros kasing dakula sa naini ka na sunflower seed asin sa sobrang sadit kayang makausto ini sa purokan 4-finger o hintotoro. Duwa sa mga chameleon ang nahiling sa isla kan Madagascar sa Africa
kansarong grupo nin mga local researchers. Dahilan sa kasaditan kaini, binansagan naman na nano chameleon ang brukisa nana. Sigun sa mga sayantipiko, nadakula ang tsansa na ang bagong diskubre na nano chameleon ang pinakasadit sa gabos na 11,500 na klase ng reptiles na makukuha sa bilog na mundo. Pebrero 15 kan taon 1895 kan mamundag sa capital town kan Capiz nangunyan iyon ang Rojas City sa probinsya kan Capiz ang binansagan na First Lady of Philippine Music na si Jovita Fuentes. Si Fuentes na nakaresibin ng pagmidbid kan 1976 bilang First Filipino National Artist in Music. Guminibo ng pangaran sa European Opera sa panahon na day pa lamang midbid sa Rio ng Pilipinas. Dakol na mga awards as in citations ang nakuha ni Fuentes kay iba ang mga Presidential Medal of Merit in Music kan 1958. Siya nagadan kan Agosto 7 taon 1978 sa edad na 83 anyos. Yan ang mga bareta. Unya na pagkaaga digdi sa Radyo DCGB. Kami po ang sendong nakaibanan. Ako po si Renz Luna. Ako man po si Angel Mustaza. Sa ngaran ka mga nagsurat dyan sa DCGB News Base, sa pangaran ni Director Edwin Peralta as si News Manager Mar de la Cruz. Masunod na ang Iskaramusa pagkatapos lang ka nagabi ng mga pagirumdo. Sa indong nadangog, ang mga dalakulang bareta, ngunyan na aldaw, ang tabayan ng giraray sa aga, ang sarupang edisyon, kan DCGB, Bareta alas 12. Abangan ang masunod na programa. Bago isulog ang sa indong face mask, maghugas nin kamot gamit ang tubig asin sabon. Mag-alcohol o sanitizer. Hilingon kung may gisi o luho asin isulog nin tama na natatakupan ng dungo. Ngimot asin kuko, mantang ugalion ang paggamit nin face mask para dai makaulakit o maulakitan nin helang. Ang COVID Tipnay ni hatod sa indo ni Dr. Christopher Gannon kan Daddy's Angel Diabetes and Medical Clinic. Brad, saan yung lakas na may dagdag pantatag? Cobra Vitamin C, now with Immuni Plus. So number 1 yun, sir. Immuni Plus? Sir, ang Immuni Plus, dagdag vitamin D at zinc yun. Mga tulong proteksyon. Nasa Cobra na ngayon. May vitamin C pa. Yan ang proteksyon. Meron pang vitamin B, taurine, ginseng at inositol. Same price pa rin, sir. Pero may added benefits. Ito pala ang kailangan ko sa panahon ngayon. Cobra Vitamin C, now with Immuni Plus. Angat ang lakas mo. Ang vitamin D at zinc ay tulong proteksyon at panglaban para sa panahon ngayon. Cobra Vitamin C Immuni Plus has 100% Reni vitamin D and zinc. Dakol gibuhon? Take Farex Vitamin B1, B6, B12. Tabanganing malikayan ang pangangalambre asin pagkabublay kan isip. Kapag busy, Farex Vitamin B1, B6, B12 oral daw. If symptoms persist, consult your doctor. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa. Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-836-7454 or 0998-863-5568. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. I was dying inside to hold it. Diarrhea, baka nagkulang ang gamot na ginamit. Nako, baka dahil sigurado ang dose sa iba. Sa Diet Tabs, sigurados. Diarrhea, tapos. Mag-Diet Tabs ka para hindi na dying inside. Diet Tabs the best. Unilab yan. Loperamide is the generic name of Diet Tabs. If symptoms persist, consult your doctor. Mga mami, Julian Santos po. Tulad nyo, dumidiskarte din ako sa luto ko para sa mga anak ko. Buti na lang nasa kamay natin ang Maggi Magic Sarap. Ano mang pinagdaraanan, nasa kamay mo ang diskarten paraan. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay. Nasa kamay mo ang magic. May sarap at aroma ng dagdag onion, garlic, real meat at spices. All in wonderful Maggi Magic Sarap. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay. Ang dagdag onion
onion at garlic ay versus previous formulation. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay with Maggie Magic Sarap. Hindi ka ba nakakatulog ng maayos dahil sa insomnia mo? Huwag nang mangamba dahil andito na ang pinakabagong kapsula. Doc F Fulvic Minerals plus Spirulina Capsule. The Doc F Sleep Aid Formula. Ang pampatulog mo. Ang pampatulog nating lahat. Ito ay magandang booster, detoxifier, at fat burner. Meron din itong beneficial microorganisms na maganda para sa katawan mo. Simulan mo na ang pag-inom ng Doc F Fulvic Minerals plus Spirulina Capsule. Doc F Fulvic Mineral plus Spirulina Capsule. The Doc F Sleep Aid Formula. Pampatulog natin ito. Pampatulog nating lahat. Available sa the BBC Card. Available at Shopee and Lazada. Cash on delivery. Also available Doc F Mixed Capsule. The Natural Sex Enhancer. Doc F Fulvic Minerals plus Malunggay Capsule. And Doc F Mixed Herbal Coffee para iwas constipation. Mabibili na rin sa inyong mga suking butika. Ang Doc Alternativo, the Bixi Center, sa Legazpi City Branch, beside Legazpi Public Market. Just na lang ang Bear Brand swak? Oo, pero ang tibay, di nang bago. I got my tibay. Just na lang. Just na lang. Ngayon ang Bear Brand swak. Araw-araw na ang tibay mo. Just na lang ang Bear Brand swak. Araw-arawin mo ang tibay. I got my tibay. Just na lang. Just na lang. Ngayon ang Bear Brand swak. Bear Brand Swak. 100% vitamin C, iron, and zinc sa halagang Just pesos na lang mga moms. Bear Brand Swak. Just pesos lang. Tibay refers to 100% vitamin C, iron, and zinc together with 3 balanced meals a day. 10 pesos is the suggested promo price. Promo runs from January 1, 2021 to March 31, 2021 per DOH FDA CFR or permit number 1118 series of 2020. This product is not suited for infant feeding and is not a breast milk substitute. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anaino, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Oras sa Radyo DCGB, alas 12:40 na. Din pagkaunto. An oras hatod sa Indokang. Surf powder with Active Clean. Singaling ng mamahaling panlaba. Based on lab test versus Brand X on polyester. Pero 5 pesos and 50 centavos SRP pa rin. Farex B Complex. Help sustain glitch-free nerves. Mag-Farex B Complex everyday. Red Horse. Lakas ng tama pero di wasa. Biogesic tablet. Paracetamol Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. Bear Brand Powdered Milk Drink. Bear Brand Powdered Milk Drink. Tibay mas abot kaya na. Mag-Bear Brand araw-araw. Mga tugang, iskaramusa na sa DCGB! Ano Iskaramusa na sa DCGB! Escaramuza, istorya sa kakanan, mano-mano sana. Marina, entra na sa Escaramuza. Ano, kita na. Yan ang gusto ko sa'yo, Papa Mar! Talagang sumasayaw ka, Di ko ito nailing sa Papa Mar. Oy! Si Kuya Manny Sarokman! Kuya Taba, baka naman. Talagang pag-udto talaga. Nagkakaburo ang tao. Oy! Alas 12:42 taning pagkaudto. Welcome po sa programang talagang maugma. Ang programang Iskaramusa. Ang programang chill sa nakita. Aha. Talagang mag-uron-uron lang kita. Ha? Ba't ka mo nagpapatunaw ng mga kinaon? Mga kinaon na bagas, kinaon na sinigang, kinaon na prito, kinaon na kalunggay, kinaon na ukoy na bulinaw, kinaon na papaitan, kinaon na bulalo. Asin iba pa maski ano pang pagkakaon mo, magdangog ka na sa Iskaramusa. Rock baby, rock nga. Yang sinasabi nila, ha? Rock lang tayo, ha? Rock lang natin ang buhay natin sapagkat minsan lang tayo mabuhay dito sa kinakban. You only live once, ha? Oy! Maray na hapon sa Indogabos, ay maray na odto.
Nakulang salamat sa 12 milyones na nakantaming ko niya sa tuyan DCGB News Online. Siyempre po kami po sa inyo mga kaibanan. Ako po ang solamente. Walang kapareho. Talagang mantenido. Solong-solo. Totoy noon pero Tito ngayon. Tito ng Albay po yan. Siyempre sa ko yung kapandero one and only. Ako man po ang kagandahan ng South Angel Mustaza. Agad ka, Kuya Bonj. Ay, very good, very good. Talagang unin si Kuya Bonjing talagang magayon talaga. Ayos talaga mag-ayos yung camera. Abo kong nako-close up kaya mga tugang sa kuyang panga na talagang matabao. Hoy, sabi ni Kuya King Renaldo, listening and watching. Ano, naubata na ka mo? Ay, ano pa man? Ano pa man? Ano lamang, kamusta tabi sa mga pag-date-date din do kasuhapon Valentine's Day kasuhapon. Oy, belated happy Valentine's Day sa gabot dyan. So number 2, kamo naman ngunyan. Nata, ha? Ada call. Para ka daw dyan. Kaya ala kamo dyan ha. Kamusta lamang sa mga pag-date-date din? May nagtanaw lamang sa inyong burak. May nadango kasubago dyan sa jeep mga tugan. Sa jeep, kasubago. Nag-jeep ka kanina? Dahil nadaw tanag pupundo baga traffic. Sabi kang babae duman sa amiga niya. Ano lamang madi ang nirigalo sa imo ni Agumo? Tinawang ka na lamang kirosas. Sabi man kan ang babae, kung ibaga madi, di man ako tinawang kirosas. Tinawan ako madi, oral daw konsumisyon. Problema. Happy ka? Talagang ay sus ko, kamo talaga mga tugang. Pag may agom na ngani, dahil na ngani magparabino, Hoy, di man ibig sabihin may agom ka na, ay apurigdi sa mga mag-agom lang, bawal magbino, Ayaw naman, dapat. Pati sa mga may, basta pag may kinakasama ka na, wag na tayong mag-behave na ha. Kuya Renz, mag-behave na ha? Oo, mag-behave ako. Ay! Behave ako. So, pang eyebags mo pa lang yan, kumbinde na ako diskumpiyado na ako. Di, wala na kami nung taga malilipot Ay, yan! Joke lang, wala man ako dyan. Ay, wala man ako dyan, ha? Hoy, 17 million viewers, tabi. Uy, bago kita magdagos mga tugang, igo akong amigo dyan nakagawad sa barangay Alobo Daraga Albay, nag-request mga tugang may anunsyo da sa tauning, may mga nawara mga tugang na mga residentes, Diyan sa Alobo, tabi mga tugang, tataraman ko na mag-upload na, apodan ta daw, ilingon ta mga tugang, ma-update to kita kung ano man ang nangyayari dyan sa barangay Alobo Daraga Albay, importante ni mga tugang iugon mong sunod-sunod so na igwad ang mga nawarang mga residentes, magkakaigwa siya ng anunsyo sa publiko. Oy, speaking of nawawara, kanina may lolo dyan sa kaninang morning na aga. Ano? Sabi niya, nawawara daas sa iyang ayam, last day na itong nakanahiling, kan Friday, Biyernes, February 12, nakabuhi ni sa Gakod, sa Barangay Orosite, Legazpi City. Tapos, sudalagan kang ayam, pasiring sa Kapantawan. Ang description kang ayam, kulay puti, mabalahibo, tas hababa da ang height kay ni. Tas sabi niya, may lugod aligi sa may parting liog. And ang nagsadirikaan si Sir Jaime Veres, taga Barangay Orosite, Legazpi City. Sa mga nakakuha or nahiling ining ayam na ini, pakidara na lang po sa Barangay Holcan Orosite. Naghahanap po si Lolo mabuutong da ka ining ayam Kaya ilangan mga tugang, ayam nga ni pigahanap o tawo pa daw. Kaya ngunyan mga tugang, makaiba na to si kagawad na the ever reliable, the ever the best. Barangay Kagawad dyan sa Barangay Alobo Daraga Albay, si Kagawad Jun gali sa Mirabete. Gawad, baray na Udtotabe, live ka po sa programang Iskaramusa. Yes, maray na ako Terence. Maray na po tabi. Okay, maray na po tabi. Wad, ano po, wad, an sa tuyang public service announcement ko niyan? Maray na pagkagatabi Terence, gabos na parantaba, ikan programang Iskaramusa. Kaso bago pa Terence, nagpasiling digdi sa Rupong Residentes, digdi sa Barangay Alobo Daragal. Parte ko na kami, Terence, digdi sa Puro 4, kan area ko. Nagpa-blatter tabi, Terence. Pero na yun tabi, Terence, sa blatter, digdi sa Daraga PNP, may sunawara po ang sa iyang aki. Tuwang simana na tabi, Terence. Duwang simana na?
Roger, iyo po, kan February 8 pa ini tabi Sir Renz nawawara, an sa iyang aki, an pangaran tabi Sir Renz, si Jade Lunas Barreras, 24 anyos. Nagtatrabaho ini tabi Sir Jade sa Sir Renz, digdi sa Tarong Construction, digdi sa, dahil ko na sabi yung tabi Sir Renz, digdi sa Barangay Bugtong Legazpi, kanpit sa Nebe tabi Sir Renz, dahil ni tabi ini Sir naglaog. Kaya grabe yun kahit kan magurang, sige so hindi ka subago kasi yung ligdi sa kuya, ligdi sa kuyang opisina, ligdi sa barangay hall kan Alubo, na kung pwede na tabi Sir Renz, matabangan kung si man tabi ang nakakamidpid o nadagusan kay ni Jade Barreras, mataba po ini Sir Renz, arog lang sa kuya ang height kay ni, medyo katamtama lang nga height, medyo kayo manggi ang kolor. Kung sisay tabi ang nadagusan ka ini, o Jade, kung nagpamati ka man, grabe na sabi ang natin sa imong magurang na si Nanete Barreras and si Sang Edgar na Barreras, maguli ka na tabi o magtawang lamang ng abiso na mag-contact sa imong mga magurang na dahil man po sindadagit halimbawa ang magata naghalit siya sa trabaho, bada po nadagitan, dahil ka mo po dadagitan. Opo. Iyan tabi Sir Renz sa kuyang pangapunan. Last pala nailingin ni Sir Renz kan February 9 sa sarong barangay dyan sa Banuanin Kamali. Opo. Duman sa diring tao ninda, tayo man po parang restorya kung tayo na mauli or ano. Kato hapon, nagpost so girlfriend kayo ni nagrabi makakasaro ka na si Bian Wibi. Kung sa ikamadal tabi Jade, please contact sa pamilya and kung saan, midbit mo baga ko Jade kung nagkamamati ka man at sa kuyang number, kuha na lang sa kuya tabi. No, grabe na hibikan sa inyong mga magura. Okay. Sir, ano po ining ano ini lalaki po ini babae, lalaki? Lalaki. Assistant mekaniko ini dyan sa Tarong Construction dyan sa Bugtong. Opo. So, sain trabaho niya. Sain po wad ang ano po, ang address po kang ano nindo? Sain po pwedeng magdiretso po ini yung persona pigahanap kung ikaso man na magpa-iling or magpaano? Sa talaga PNP na sa kuwanay ni, atikit sa kuyang barangay o pwede sa kuyang mag-upload. Opo. Cellphone number tabi Sir Renz na 0946 271 5716. Pwede paki-contact na talaga po tabi. Opo. Okay po. Okay po, Wad. Okay po. Okay po, Wad. Thank you. Okay po. So yan tabi mga tugal, si Kagawad June Galicia Mirabete dyan sa barangay Alubo, Daraga, Albay. Mano kung gani kayo ning nawawara na persona. Kung hain ka man po, Jade Barreras, Jade Lunas Barreras, kan barangay Alubo, Daraga, Albay tabi, piganap ka na kan sa imong magurang, ha? Kung kaso man tabi mga tugang baga, igo kitang pinagdadamdam, igo kitang problema ang pigdadara. Kung ano man na rason yan mga tugang, aramon ta pa, ipaaram ta mga tugang sa tuyong mga magurang. Warang iba mga tugang na persona sa kinaban ang makakasabot sa imo, kundi sa diri mo man sa ng pamilya. Kaya ilingon tatabi so si Seman po ang makahiling digdi o kay Jade Lunas Barreras. May contact na lang po. Tinauna ni Kagawad June Galicia Mirabete ang sayang numero sa ere. O pwede man makipag-contact po sa Daraga PNP. Or maging magdyan mismo sa Barangay Council kan Barangay Alubo. Takaning mahanap na po iyan na persona niya si Jade Lunas Barreras. Nagtatrabaho dyan sa may Bugtong. Sa construction firm dyan sa Bugtong. Aram nyo man sa kung ano yan. Pirang aldaw nang nawawara, Isus Maria Joseph. Nakulon ako nailing sa mga sa Facebook na nagakawarang tao Pero di ko alam kung totoo ba ini or ano Pero di sa Bicol ako lang nahihiling. Pero sabi ni Kuya King Reynaldo, sabi niya, ako dakulon sa dates kahapon. Kinaputan ko baga sa kalendaryo, solve. Tapos sabi niya, sana naging scientist na lang ako para always nasa lab kita. Ano yan? Di ba natan ka na? Talagang matindi. Sabi niya, happy birthday kay Ate Jenny Balyaran. Ate Jen, happy birthday! Uy, happy birthday po pala mga tugang. Happy birthday! Ay, rata. Naglag ako. Hindi ko kaya ano yun Nag-echo tabi, Kuya Bons. Nag-echo, Kuya Jing tabi. Hello? Makusogon.
Happy birthday kay Ate Jenny Matthew Balyaran po. Sa mga nagkakairiling nindo mga tugang na mga bareta dyan sa DCGB News Online Facebook page po. Sarap po dyan si Ate Jen sa nagsusurat. Ha? Happy birthday po Ate Jenny Matthew Balyaran from your DCGB family po. Oy mga tugang, huring aldaw na sa nakaitong evaluation kan DILG sa road clearing. Tama Angel, ngunya na sa nitong aldaw hanggang sa agang, ngunya na lang. Ngunya na aldaw kasi bukas mag-start sila ng Validation. Oo. Dailugon mo yan mga tugang. Huring aldaw na ngunyan. Kaya kamong mga yaon dyan sa barangay, tabi, maghiro-hiro na kita. Ngunyan, marilibot na o sa mga personalis kan DILG. Magin mas sa mga task force kang kanya-kanya mga LGU. Pagka mo dyan buminagsak ka, talagang igwamang kamong responsibilidad. Tagaloy na bagayan mga tugang pigtataramkan sa tuyang mga opisyales na ang mga barangay mga tugang, ini mga barangay council digdi sa tuyang palibot. Nakula ang papel na magpartisipar nga na sa road clearing. Ano ba kaya? Porket kaya ang amigo, amiga, dahil na pigpapabayaan na sana. Dahil yun ang nangyayari. Ilangan mo dyan sentro sa mga barangay. Dahil sa Legazpi, guwamang kita nagkamoronitor dyan sa ibang barangay. Dahil lang digdi sa Legazpi mga to, kundi maging mas ibang lugar. And bako man ibig sabihin na tapos na ngaya sa validation, ipapagutan na yun magbaralik sa dating mga parkingan sa mga dapat parkingan. Yan. Dapat monitored man girarayan. Dahil napagalaton sa task force o kung sisay pa man na Poncio Pilato, mga PSO, kung mga PNP na magsitakaan kasi nasa area ninduan, kamo naman mag-initiate. Iyan ang problema talaga. Iyon bigtataram na kung ilingon ta ko masustenir. Baka ang iba kaya naghihiro lang dahil may validation. What if mga tugang warang validation? Ilingon ta dyan ang performance kan mga barangay. Pero may mga barangay man na talagang maski warang validation. Warang kaanuhan yan. As in, naggibo talaga sinda, tigsunod ninda ang Ayun, pagkataram may political will na na official di barangay. Ano to? Kuya rin sa political will. Political will ba? So, pag anong gusto mo, nangyayari. Gusto lang ba? So gusto and dapat so tama. Talaga. Political will. Akala ko kasi ng political will dati yung gulong yan. Sabi ni Sir Manam na Yetro Brigado. Nakantabing mo niya si Manam na Yetro Brigado, Diyan sa, Madam Yetabi? Sa Daraga North ka pa, Sa Daraga North Central School, good nun po pakisabi kay Ma'am Jenny Balyarana. Happy birthday sa iya, Ma'am Yet po ini. Thank you. Maray na tabi sa iyo, Ma'am Yet Robrigado. As in, happy birthday kay Ate Jenny Matthew Balyaran. Sabi man ni Kuya Boy Henry Mata, pinapaisitabi sa gabos na partidaryos amigo ni Seferina Agripa Medalyon ang sa iyang lubong sa Martes, Pebrero 16 sa 2 p.m. po. Ang misa po gigibon sa San Roque Parish Church, Taysan, Legazpi City. From Henry Boy Mata, salamat po. Condolence po, Kuya Boy, Condolence asin po, sa Kuya bilog Boy. na pamilyang Agripa asin Medalyon po dyan sa Humapon, Legazpi City. Ulitin tatabi, pinapaisigabo sa partidaryos, amigo ni Seferina Agripa Medalyon, ang sa iya pong lubong sa Martes, Pebrero 16 po, alas 2 din hapon. Ang misa po gigibo sa San Roque Parish Church, Taysan, Legazpi City po. Okay, bago pa lang kita magtapos, i-greet ko lang nin belated happy wedding anniversary si Auntie Melissa Carretero and then si Uncle Nestor Carretero. Kaso hapon iyan. Si Mama Melissa, yun su principal ngunyan sa Albay Central School. And yun, belated happy wedding anniversary sa Indo. Ang hapot mga tugang, nata daw ibabalidate sa mga tugang, gari nagkakariparo sana sa sentro, pero ano naman daw sa mangyayari sa mga nasa liblib na lugar. Ilig-ilingon ta daw mga tugang iyan. Pero actually sa magay na bagay sa mga hararayong lugar talaga, dahil man dyan uso ang mga obstruction Gusto mo magtaram ako? Ayo, bako. Tagaduan, Sabi ko na sa iyo Sige daw. Sa palaog? Sige daw. Ginibo ng So, nag-aagi ng vehicle, so nag-a-adjust. Ayun talaga. At ano nasa gilid na? Nasa gilid, may mga truck na mga patubig. So, nag-deliver kay tubig. Tapos may mga autos. Kung halimbawa ngayon, banggi na ngayon, ma-parking na ngayon ang auto ta. Dahil naman ngayon
Mapasada niya na duman. Minsan, ang mga ayam. Oh. Niraw pa doon. Ang minsan pa, sa mismong tinampo, duman nag-iirinuman. Sa mga liblib na lugar yan. Oo. Ayan man ang obstruction pala dyan. Oo, yun ang obstruction dyan. Pero kung si Kuya Bonjing ini obstruction dyan ni Renuman, dahil lang ganda yan na noon. Jesus ko, masabay pa kami ni Kuya Bonjing. nagbagong Matuko buhay pa na kami si dyan. Kuya Bonjing. Pagod naman si Kuya Bonjing, sana ako man baga din naman ako nagiinom ngun nga. Kidit? Abot tayo si Kuya Bonjing. Misal. Kan Sabado, nagtiripon-tipon. Di ko natanong kung saan. Pero, may social distancing man siyempre. Ikaban daw, Kuya Bonjing, ano? O, di man Gari arap nagsabay. ko ito eh. Arap ko ito. Di man ako nagsabay kay ito. Nagkaraon-kaon ba ka? Nagkaraunan ba ka dyan? Karaw nun. Nagkaon dyan. Di man ako nagsabay na high blood na nga niya ako. Akiyon pa kita, high blood na. Basta. O, paano kayo na eh? Basta kung gusto nito maaraman kung saan na barangay ito, nadakulo ng obstruction, Naare. abangan ako dito. Abangan talaga. Anong obstruction na yan, tabi Angel, na ano? It's Anong either- malala yan? It's either tawo, vehikulo, mga suyap, ayam, tripon-tipon. Sus Ay, ko. gari, nag-ano kaki, may pigtutumbok ang barangay, Oo, dakulon. Alat-lat taon, nagyolo ka ko kayo niyo sa kachat ko sa messenger. Yay! Sarap Kapag ka-chat. nag-check kaya ako mga to sa messenger kaya baga dakol mga spam messages. Igwa yung digdig nag-chat sa kuya. Pig-replyan ko pa sa nangon yan. Ito pala, November 14 pa. Aluyo na pala na pangyari. Paano kayo ni mga togang? Maalauna na tabi. Alauna na ng pagkahapon. Salamat po sa inyo boss sa mga paraan tabay. Kami po sa inyong nakaibanang ngunyan na pagkahapon. Ako po si Renz Ludan, Tito ng Albay. Siyempre, one and only din. Ako ang kagandahan ng South. Angel Mustaza po. Kay Bananta sa Lalo Technical Kasubago si Kuya Manny T. And then ngunyan si Kuya Bonjing Tanay. And happy birthday kay Mama Kay na Masbate. Happy birthday. Thank you so much po kasi napagantabay. Bye-bye and mabuhay. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, Neurobion. Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and regenerate the nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Maski sa iba kapag poon, sa Red Horse man sana ikamatapos! Red Horse Beer, kusog kang tama pero bakong wasak. Diktiman sana ang pulik mo, diktiman sana ang pulik